Куноосты пумитаны Улын Юриын быгато. Татын ӟеч утисько калык сям-йылолъёс. Гуртсылэн историезлы но юриос бадӟым саклык висъяло. 1929-тӥ арын ӵапак татын «Соперницы» фильм лэсьтэмын вал. Солы сӥзем нимысьтыз йырвизь сынанэ, квест-шудонэ пыриськыны ӧтизы лыктэм кунооссэс. А тани таиз марай мыно ук соос, ульча кузя васько. Трещотка. Трещотка, яке удмурт сямен та чыртон. Ну-ка, золгес каре ай бон та чыртоз. Таӵе арбериос кутӥськиллям фильмын сьӧд кужымъёсты улляны. Соосты туннэ гуртысь музейын утьыса возё. Кивалтӥсьёсыз, кузпалъёс Людмила но Михаил Фёдоровъёс, сое ялан паськытатон сярысь сюлмасько. Алигес, кылсярысь, музейлэн аслаз кеносэз усьтӥськиз. Нош табере музейлэн выль инлыкез кылдӥз. Со но гуртысь библиотека удмурт культурая мерлыко центрлэн шор сюлмыз луизы. Чакламъя, ӵапак Юриын табере Удмурт Кенешлэн ёросысь ёзэзлэн валтӥсь ужрадъёсыз ортчылозы. Милям сыӵе центръёсмы, али удмурт культурая центръёсмы усьтэмын куинь библиотекаосын, со Баграш-Бигра гуртын, Брангуртын но Вуж Монья гуртын. Таиз ньылетӥез центрмы, но мон малпасько, та валтӥсезгес луоз, малы ке шуоно татын комплексно ужаны кутскемын. Тани туж главазы но Борис Семёнович Николаевич туж трос солэн мылкыдъёсыз, малпанъёсыз. Удмуртлык но соин герӟаськем ужпумъёс котькуд удмурт адямилэн улоназ но ужаз пыӵаны кулэ. Та сярысь вераськон мынӥз ёросысь гурт поселениослэн кивалтӥсьёсынызы. Пичи Пургаос вазиськон кутӥзы: ёросын котькуд ужрад одно ик кык кылын мед мыноз. Зэм, туннэ удмурт кылын дась материал шедьтыны сокем ик капчи ӧвӧл. Кӧня ведь дышетӥсьёс но сценариос но гожъяло, со тросгес мед потысал. «Удмурт кыл» журналмы но тани вань, отын со сценариосын выро. Мед со интернетэ но потысал, отысь ведь шедьтысалзы. Кыӵе чебер кылъёсын ведь со дышетӥсьёс но, мӧйы калык но гожъяны но, вераськыны но быгатэ, но сое шедьтыны уг луы отысь. Ӟучез потэ, удмуртчен гожтӥськод, ӟуч потэ. Удмурт культурая центръёс та ужпумъёсты но сэрттыны-пертчыны юрттозы, чаклало пургаос. Туннэ шумпотӥсько, туж йыг-йыг Пурга сылэ пыд вылаз удмуртлыкез азинтонъя. Статистикая но туннэ чакламы, ведь пиналъёс туж тросэз дышето удмурт кылэз, и туннэ нуналлы соос дышетон удысын шедьто на амалъёсты, кызьы анай-атайёсын ужаны кулэ. И малпасько, вот куке поселениослэн кивалтӥсьёссы но та уже кыскемын на, и со туж шонер. Асьмелэн удмуртлыкмы луыны кулэ котькуд удысын. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн 30 ар тырмонэзлы сӥзем та выллем ужрадъёс шаерамы кыстӥськозы ар ӵоже. Светлана Пикулева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».